To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. Yaile tua leviinga, yaile tua leviinga, yaile tua leviinga, imea uma wana ia faia. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To God be the glory. Give honor and the glory to your mighty name, O Lord. Worthy, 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 worthy. Mighty, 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 mighty. Holy, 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 holy. Hallelujah. Mailea tu pulanga, ilea tu pulanga, vi ia ilo suafa. Hallelujah. Tete musa tani mana awi lomi inga yala ya Yesu Keriso leli ole ola. Leli ole manu mano fapaleina. Samale alo maleanga pa ia. Hallelujah. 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 Sana oftai tai au wala au. Ana le mai la u fiore le il pokalame. Hallelujah, fa marosia la u fanau. Mina mai lo wanga pe ia tau to lua mai mato ona o Yesu. Amen, amen. Praise. Ya fatalo fatu sio tata wainga. Ile nei tai fo tai mata o fia suafa manu malo Yesu Keriso. Lo tato wali ima lo tato fahola. Hallelujah. La temi te tau mo yei tato polo kalame. Ia whaim wha manu yanga. Hallelujah. Mo oi lea temi ma lea temi. O le upu lea tia wha mano se ni tai au. Hallelujah. Whaim ma whia au fo oi mori mori mo oi whaim mo. Ma fia fia ngai lo roto ni tai au. Hallelujah. O ea nga imai. Hallelujah. Mo mai le. Praise God. Ile mo ko ni tom cha poiva aron foi upu e valu mleiva u te fai atu e nei mea I upu atangata ele o fai mai foi era le tu la fono I nei mea. Praise God. Awa o tu sia il tu la fono mose awa e te fusi le mutu le povi a o soli le saito. Aua e te fusia le mutu le povi a o soli le saito. Hallelujah. O povi ea e manatu ia ile atua. O povi ea e manatu ia ile atua. Praise God. Po wana le fetalai mai ea ona o I tātou lava. Hallelujah. O povi ea e manatu ia ile atua. I ia leli ile se aua le atua le nei tae au. Hallelujah. Sau Yesu. Hallelujah. Sa ili. Hallelujah. Ile na leiloa. Praise God. Amen.
o le fio mo yo Yesu e sa ili a te tatou o e ua leilo loa. Mana i le fi au le mai i tatou te mafofou ai. Haleluia mo tatou manatu ai. I le anga le leisisi ese o le anganga pa ia ma le wha manatu ma le wha ilo i a te tatou o le mea ofina ngalo i a ile atu. Haleluia. Ina ia tu otoe sa ili mai le li i a te tatou. Ia pe ia on tatou wha longo i le fio ma le atu. O i tatou o le lafu mamoe ua wha tau wina i ke riso ilo na toto. Haleluia. Al mele tau fia moli moli. O le wha o la tanga le atua i a te oi. Te mai o povi ea o manatu i le tua tu langa lea e whasae mo se le tu la fonu. Ao ina sua e le povile, ao ina sua e le povile le whanua. Au ane ino noa ale nguto le povi a sua sua. O lai tala na ale o tatou whalongo ni le uwha mana malama mai e paulo i a koronito. Ona o le tūlanga o koronito whaelele. I le manatu ma koronito i le apostolo. Haleluia. O le wingo le tala i le manatu ma mafa. I le mana a vese mea ai ma le apostolo. Tu salato te le aluso la tau malosi. E fisoa soani le tangata o le atu. O mana na ngaru e ngalai fai. Tu sa ai alato ue le taise ya pole se mea ai ave male. Mal apostolo. Ma tau le apostolo sa ue le iso na fare le se o fale e fai le apostolo. A sa le apostolo fai alo no fale. Haleluia, pe tatou wa nei vai tau sa foi fia ua tu le fale. Praise God. Es e fa pe na nga lu nga le tu. E tatou te va ai nei le fatino le temi ala apostolo. Sa le apostolo le se fale. Sa wa ia fai lo na fale i. Fai le fale wa la nga lu nga le me foi le mana ia ile ata mai me foi le mana ia ilo wa ai haleluia italeni ua fa mai nei o ile tu. E o ngā mura ngā rue ngā lea tua o tātou ye. Wa tātou te le whamui mo i tangata. Ka koke le ti pēni i tangata. Nā le pauna o tātou woe whamaro si tangata whanga po le arte mie e tupo e le whape whangaro si tamai titi e vai atua sau le atua whaifi au. Le i amata mai na whangara tamai titi sua susu e pēnu mai o paulo na ufanga i ate utou le sua susu e le sui o le upo le atua. Mai vai paulo e le poto si tangata e ai sua susu. O mua o le amatanga le wha ngore tau iti e wha pēnā fo i lo tatou au mai o tangata i le kalesia le atua. Haleluia. E alu se taimi o tatou whanga ina whanga matau le e ia ba e ngole o le soifu anga mo leo la. Whanga o te amare susu i atua atu e le polesi la leu amatana ai mea ano a. La leu amatana maa losi mai. Fatalo fatu si tato ai ngoanga i mai lunga upenga te whailangi, fatalo fatu i lau sunga ni whaia onga, ulale na whaitoa, ulale talo whaila uso au ona, ma lorga alue mo le aso nafi, ma lo foi tapen penanga le fina ngalpa i o le atua au walo na ainga au wala na whanau vi ia le li, Anthony Tanwasa, talo whala uso vi ia le li, praise God, hallelujah. Ia whamunu i atu i Amerika Samoa, whamunu i atu lofo i lau tapena o lau sunga au wafo i se, haleluia se fa malosi mo le onga sa el ngata foi leo o le kalesia i le o te alo fatele mo o le so vi le o le uti le fa punga le a polo le fa pe mai awa o tu ciel tu la fono awa e te fusi le nguto le povi a o soli e ia saito o povi e o manatu ia ile atu tato va ai haleluia, ile upua le atua esele lilo, e esele a noa, e esele matautia, e esele le matala talaina, praise God. A foi le tautala i apostole, tautala le apostole, fa mai Petero, o tova ai apolo a i tautala e ita i tangata. Haleluia, e tautala le winga o upo le apostol whaftaimul whatalo ia onga, praise God. Ia vi ia le li, anga lea tui tamanu lau mua li tai au. E anga ngata le upo le atua, haleluia, praise God, o le upulilo sana atia. Me mai paulo, haleluia, praise God, mua le konito lom ta upo e lua, alon fai upo e fitu,
Haleluia, ana iloa e tupu o le nei lalo langi se manula tu te le fasio tia le ali. Pe ana malama i le upu le atua. Ale pe ana la tau loa Yesu Keriso o le mea lilo sana tia. Haleluia. Praise God. O mea ele iwa aia e mata ele ila ngona ele loto ele i whaalongo i eitalinga ai whai ele atua. Ie alo lofa ile atua. Vi ele ele. Praise God. O povi e ai manatu i ele atua. Whamai mo se awane ino noana ngutu le povi. Hallelujah. Le whaingana le ngāru. Wenga whapena for ngāru. Wenga le atua. E o le tala noa paulu anga i akoro nito. Hallelujah. Se itau lu i aile o langa o le tangata lotu. Se itau lu i aile o langa o le tangata au auna. Se lu i aile o langa o le tangata. Hallelujah. Mama i atu ile atua. Ile na le alu le lotu. E wai pala sau mea e whai mole. E te whai taulanga ai. Ai le whape o taulanga umana o tu pea taulanga na tau te o e mele le e wo ilo e tangata na ngā le kupea a vele e lafo. Ile ai sau taulanga na taulanga e a vele wharesae e ke ilo whai. O le alo whātu maleanga le lei o taulanga whapea e fia ile atu. E fia mai ile atu. Taulanga o le alo whātu maleanga le lei. O logo lo fatu lo tua o logo lo fatu hallelujah iso stangata peno ve chacho e a o lo fatu praise God a mamon macho inge fatu o il tangata fa il tapa ai ni vai tau male angale le o le upole to i tonu ya te tato tate va ai male lo faina i tangata ia e fatu mutu mua fata a tangata ia e servinga e to ia le kesia ia a o ia macho elenga te na whaatau e sabta ngata mai lau whaatau whape na atan ta te iloa le leia e tau mai ele anganga pa i ele mafua anga wala ina sauta ngata a vera ta whaatau whafula ta vale a lai whaita ioi lai ta te iloa la iei se mana onga whaapito ilo na lotu lai ta te iloa la iei se mea mana o i ilo na lotu praise God ina te tangore ave iei se mea tangole tu atu ise mea ta umai le atu ole hallelujah e manu loto pe ata va tu na yalo mafana ia le ngata foi le na itangata fa pea hallelujah praise God talo faro peta masina ro peta pel masina talo fa vi ele li ang le atu le ainga praise God ile nei ta alfa time fa talo fa vi ele li o povi e o manatu i ile atu nei o tato o le fata ita inga o le pie tala no fata oto le tala no mai a mose aua e ne ingoare nguto le povia ona e faali mai le taimi le o tato ia te tato o povia le atua ia te tato hallelujah o au na le atua wa le fatus tu sa o le atua ele fatus tu sa o ile atua ai fatus tu tato o mea ola hallelujah mo tato o le paleali au fale tonu le paleali o le uto e fatau le paleali o to e sa wale tu e fatau no paleali e na faitato o le paleali i o ngalu ngale to pa nga u palasi tangata wa nga sala tangata bole au bebi inga o le atu e sa feilo i male atu ia so umangi male matangi anga mai le atu ia fia fitaitasi taimi angi mali el matangi o le afia o taimi o le aso e fio mo ile tu e fa feilo ia ata e papangale o palasi aya wa ave esele pale ali yo ngaru aile wa to e fa tau i tau o to e fa tau i tau aya ale fa mo ile apostol hallelujah o povi e sidi e povi ile tu ele ono wa tu sia ono o i tau na ala na fa peane paulo li tala fa ta oto yo na taimi o le tu la fono hallelujah e ia le fata un uino le povi o le povi o le povi a le povi le nafio ma Yesu e maliwe e fa na o le fa le povi o matua povi o taola o matua e sel manongi o taola ngale manongi o le manongi tangata ola o manongi i manu ma mea le anga o le olanga le fafine na luana ia Yesu fia va ai fo Yesu le fa to o le fine na leina lafo Yesu le upu mai fa pe al sa ili mo yo Yesu le tato fa to
sa ule fine ele ni tangi ma ia Yesu ul fia o lo senta mai fa ma Yesu o ele mai ma mea aia a whana ua tangata i maile i uli i ora tai whau oka sea ta la pe a tātou tu ua leo langa nei a tātou kwa i ele whaalo wha tātou aia e sele mana i ora tātou tu sa oare upua le atua e malamlama ma Yesu ai sele le ai e longi mea ia o ko mea ele maua mea aia a tangata whana ua tangata i maile oka ele mai maua i uli hai whaalongo le talia le whawhine e matautia o le talana utuspa ia na matua ofo le alii i whaamanuianga o le talia le nei whawhine no ese Yesu e o lava i lau maile e o lava i le maile ai lalo lau ai o le mana onga le o le whawhine ua lava le that's enough more than enough o sibi atu lea moa ua sibi atu lea moa ai lalo le la o le uti ai hallelujah i mea to ulua e lau la o ai o le maile na ofo Yesu ma whaamanuia Yesu i le nei whawhine hallelujah o povi e ua manatu ia i le tu manatu le atua ia te i tātou o le tauio a tātou te whafta i le tala le whale povi na sau Yesu o le fina ngalo le o le atua o le fina ngalo lo whale o le atua a wina mai lona atali ina ia le whano se tasi ui mai le awalna ui mai le whale povi awa o ina whanau i le whale povi le whanau la se tupu aya e se le mata utia o le mele whata ita i mai hallelujah e le anganga pa ia mato e tu mumusu le anganga pa ia uti ola ma e soifua ma tatu wa nga ia ina ia o tatou tupu mai hallelujah ngō tatou malama lama ilo tatou tūlanga ele tala whea o to e whaatau i tā ua o to e whaatau i tā ua ele o tātua ai whaftai i le alofa tu noa o le atua o te whaare ta wala i pe o upo le atunu o tātou tu e wa aia le whaola tana hallelujah wa ua maliu ke ruso masuia o i tātou a o tātou wanga sala pea hallelujah o le sa ilinga mai o le sa ilinga mai o le sa ilinga o i tāua praise God lea wanga i mai a Yesu a mata mai la na misiona i le whale povi hallelujah ele ele o le povi ele o le whale o povi o le whale o tā ua o whale mana o Yesu e fio e no whatupu ai ele mana o a Yesu e whanau sesi whale e mana e whanau fōwina o le ata o le whanau fōwina ia whanau le tupu o tupu ia fio le ali i o malo ia fio le ali i ma le whaola i to tonu o lo whale povi e saua matua le anga whai a fiu. O matua le anga whai ngā pele a Robeta. Mo whaale tonu stama o Anthony Tanuasa. Whaale tonu fuita le whai a o ngā a. Whaale tonu tātou. O pei o le whale o pei o le olanga le povi. Hallelujah. Whaale tonu aya ele i alo ese keriso. Le anga o lana misiona le ai a matai. Ia i noa e le tangata o na ola i le ala mawalala. O le talala utuspa ia te ele atua i e wha mawalunga. Ai fua ina lea lofa tunoa i e loto maulalo. I e wha mawalalo. E se le mana i o le loto maulalo. O la e ta atia i to tonu i ate o e lea lofa tunoa. I te lofa i lea tangata. Ma lea tangata, ma lea tangata, ma lea uso, ma lea tofi. Hallelujah. Tato wa ele fine mfamulu ya ngale ya tuwas. Pitai to mo ile tato usa utanga tu o le va ono. Ola no fa pe ina fa ile ya tuwa. Na no fa pe ina fa ile ya tuwa le va ono. E o ina o manu amala na fa na. Ai o ti tanga ta uma. Yo le ata le o ta ua. Whaftai ili atua a e uina manu o taolanga a ua whafo ilo wolanga. Hallelujah. Lale mo toi au mai te tonu le va au le whaolata o le ata le na whatatia.
O ai lama tangata e fo ima ia te o te apa atu au mai. Te uti nomen ta upu haleluia. Te uti nomen ta upu e whaolon wha upu e lua sumare fitu. O te whaata ape ape ina o tau le mea tau te loto ia. Aia e fo imai. Lele ua fo imai noa. Lele ua au mai tonu e noa. Lele ua mai e noa i to tonu le. Lea. Lele ua mai e noa i to tonu manu. Aita atia tangata. Haleluia. Lele ua la umai manu. Aita li e mai a tangata. Isa la o tangata faa. Haleluia, faso e sa. Yo tangata fo vale ile atua. Nai tali e wa fo faita anga muli lua. Wa inu waina fa pena wa ona na tangata o le laulang. Ya, ilo isi masepon. Aya. E wina oile manu. Vai lo ma fo fau. Praise God. Hallelujah. Lalu wato e au mai oile tu ina manu lo wolanga. Na manu ono lo le malama ile tu. Awa etalia Yesu. Lele wa au mai oi tu tonu le va au le fa au la tama. Lele wa au mai oi tu tonu e noa. Lele wa au mai tonu. Lele wa fa tonu mai le lagi au mai manu. Mai e te ilo la au mai ngai noa au manu. Ili fa penga ko fai pa fa pe o wa makauli o so fa e le simangu. E o so fa e manu fe no. Na tati tia fa tasi manu. I toto ai se halango o to tonu le va au le fa tanga. Te lo pole ale le anga e pe o le manu tu lo so i fu mo o langa. Pe o le leona ata ono la ta va ai tu se i sai e non ta o pesutas. A o lono foi u pe ono mal foi u pe fitu. Hallelujah, praise God. La anga e mai ai. Foi mai tala la utus pa ia. Ua ta o oto fatasi ma ai fatasi le manu ma losi ma le manu foi ngata amat. Mamanu la lata. Ale le wato eva aia ale aso noa. Ale uto eva aia le mea tatou tilo le teimi o nona. Ave aia le atua ila na whaarotanga. Ila atou salamo. Ila atou loto maulalo. Ila atou fo ima ile ali ima le nganga o le loto. O le anga malu. Tango, fuma Yesu o nei o le anga malu ma le loto alofa. Nele ua fo i mai, fai mai le tala la utus pa ia a ai fatasi. Na le wato tilo atu le va au noa. Ile taatianga na taatia mai ile va au noa. Ile tala. Hallelujah. Praise God. Isaiah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Se atuala Isaiah lea. Glory. Se fafonga mai ile. Le matau tia. Na le wato tilo atu ile ata au noa. Hallelujah. E nofo fatasi le luko ma le tama ima mui. La le wato no nofo fata. Le wato tilo tu ya noa malona sa. Malona ba. Praise God. Ole ale winga ole mea luko ma le tama ima mui. Ole olanga sa faingata. Ole olanga le anga sa e soifuai. Ia ma le olanga ole tangata. Le ale golua no nofo tas. Hallelujah. Praise tasi le nofo anga e nofo mai ai. Vi ia le li. Se ima funga me luko ma le tama ima mui. Hallelujah. E ta oto fo ile na Mary fatasi maritama yoti. Na Mary ole manu e mata utia ale manu lea. A tato wa aile ile manu fe aile sauni. Fa mai ono na tino ole tino mai ole manu fe aile mata upes fuma le tolu ole tusia. A faalinga. Praise God. La ta ukte ta umele na Mary ile mafuan ta una Mary ile manu fe aile. Ona ole mata utia ole manu lea. Praise God. Hallelujah. Ole atale ole malo elen. I ele ali fa mai o ole nguto ole manu e pe ole leona ona vai pe ole urosa a ole na tino a toa e pe ole na Mary ole kingo a koa uru kau i vai si o a me uma folinga nga ole na Mary ole langu le ole na Mary pe uma e te lo o iesa wel man fe ai pe unga le ai le race mai ele manu fe ai ya ta no muli ai ai ta va ai atuanga ele upu le atua na Mary ale fa mai ole fa le ele na Mary la le ta auto fatasi le na Mary fatasi male tama yoti wa manu le anga sai ele manu le so se yo o itangata au malanga wa no fo manu le lungo le la au le leobert e no fo lungo le la au liko inga tai kalea e mawhai ona i o puna i fo whaale au ngā whai ngā malanga o ai
manue pe ao ina na tonga fiti le manu le nofo mai lunga la ue te ia le manu o tau ele na Mary le patua. Aya, e whaalongo mai me le wui ele na Mary. Hallelujah. E tau oto foi le na Mary whaatasi ma le tamai oti oka. E whaatasi foi le tamai povi malele ona tanoa atoa ma le manu peti. E taita ina ila atou le tamai titi. E hero le kei milo le whaangau mai o Yesu. Taita ina le tamai titi. Amu ia oi. Amu ia i tā ua. Lo whatan tali atu i le whanau mai o Yesu. O le mana onga lea. Hallelujah. Pa mai Paulo i akonito o povi ea e manatu e lea tua. Le watu si ona i tātou. Hallelujah. O le whata i ta ingo i tātou. Umar tātou ngālu wenga i whai. A lela mo tātou lo. Le whanau mai o Yesu le whana povi. Na whanau mai ina i whanau fowina. E whanau i to tonu o tātou loto. Ta tala lo loto, ta tala lo loto, ta tala o tātou wanganga. Whaulu whane le pepe o le kirisimasi. Whaulu whane le li i o malo. Whaulu whane lo tātou tupu. Hallelujah. Ele i sau a keriso e whanau i se isi whane. E mawhaia ele atuana ki lingi le leile whane luatu a ilona aro pepe. Hallelujah. Ele anga whamai Yesu au te le i sau mo e a mi o tonu. Na o sau mo e anga sala. Sau le fale fa, nau le fale namu le anga. Aya, ele i manatu le atua ni tala mani upepe o le tala ia Yesu Keriso. Haleluya le tusia Filipi. Haleluya o fa maulalo te isi o ia. O le manatu ilo na tu tau atua. A ua tau i le sa tau. Haleluya. O maliu o ia le maliu i le sa tau. O na o le totongina. O la uanga salama, la uanga salama ata ato wangsa. Le misiona a mata Keriso. Fa nau i le wharipovi. E matautia. E fa nau le wharipovi. E le mabaile o mai o tupu. La lea nga i maile au makoi o tupu mai sasai. O mau oa o tangata. Mau mea. O tangata popoto. La lea nga i mai sasai. Ta i lewa na tutu mai tupu ya Israel. Wele i o mai an tangata. E sa ili whaapea i le oa marita mawa. Inga na o tangata na o mai e tofo. Na o tangata na o mai e tofo le poto o Solomona. Hallelujah. Aele i o mai e vava ai. Pela tau te o mai au mai ni mea alofa. Aena o mai e tofo. Au ai te tofo i le ele i loa tu. Alele wa va aya, hallelujah, le pepe fa nau le fale povi. Ana ra Solomona, le fale tele na o foi tangata no mai e. Fai me alofa pe o mai fo ai tu inga mai no mai ai. Aya no mai nga ke le fale. O le fale mua le lalo langi ona taimi. No fai le poto o Solomona. Aya mai le fale la le fau le fale povi. Le fale povi lale iai manu ese. Hallelujah. Praise God. E o atu e moea i wa namu leanga. Lowo langa. Nga sala lowo langa. Namu leanga. Aya. Ele i alofia e lowali. Lea ina lua tua. Lemsem talof. Ele i alofia e Keriso. E ao na whanau le fale povi. I ia le li. Tato e te paitua a. I le vaala le whaola tanga o mai ngā mangu a sole. E ave le atua. Le o tangata e manu o lato wolanga. O le aka o winga ese o lalolanga. Hallelujah. O winga ese lalo le lalolangi au mai le vaonoa. Aya. Sila fia e le atua o tangata wha mawala lao. O le ata o tangata wha e pape nā tangata o tāpena le atua e ame le va o le wha o le tanga. Salamota lia Keriso. I le loto wha mauralo. Fo i a Keriso. Ma ai i a Keriso. Hallelujah. O lena maliu ti ngā i le sata. O whanau mai malao na misiona amusia. Lana misiona tu lafo ina i le va aingar tangata. A ole sila fanga le atua. Hallelujah. O lo uata li pele le na.
o te fia fite lo fia fia le tu ia te o ati nga o afainga tata to te ia e fa manuia le tu ia te oi e fa manuia ia te au fa manuia iso tas praise God tato i fatalo va tu le to ina ia ne ki paulo ma lo so fua ia ma lo fo le fa ma lo si ni ia le praise God tato i ni chao chao te fa manatu ya te fa manatu ya te le lo fa tu no le nei o le tu mo oi hallelujah praise God o fe au wasili e le tu e sili e le tu ia povi hallelujah mai awana I fusia le ngutu le povi au hallelujah tu si e ona o povi le tu si o tato hallelujah tato o le au fainga luenga le tu e to tongi tato we le tu nga luenga umale mo le o lo mare malos te ai mele le o le te fa au ua me au sale bi a te le popole inyani me mo le tato o le fai tato fanua mo tato wai artala na ave le au salevi praise God fa pena hallelujah ia I o lato fanua mai fua I le tua le ngata I le o mea uma ai fua I taulanga le nu aya tato ai a fai mo te fata wina I tato wike so fata wina fo I tato mea uma la mai le I le anga le leima le sisi ese o le tua mo tato maua fua e tato te ua nei mea mo tato mo ese o le anga le leile nei o le atua o le lofa tu none nei o le atua mo oe mo a uma so se tasi oe fatua tua I le atua wa lofa ma I le atua ia te oe nei tai au mana vatu le atua ia na whamanu ianga praise God ia ilo oe o le whare povi o le whare povi hallelujah na fio mo I ke riso ele I alo ese ke riso mafo angan na e ao na whanau fowina le pepe le ke risi masi o tato loto mo tato ta pena I mo mele lei e ofo alofa ai ofo alofa ina o mwhai ona eilo wa fio le pepe le ke risi masi mo o whanau le pepe le ke risi masi I o tato uta ngata tai tōtasi ta mawha manu iano wai ngai lunga upe ngata whailang mia le anga I mai o lau whanau ona o Yesu amene ma amene famnu yale tu le ai ngol fato tu le nei tai au ta suma lua wina tu tato po kala masane ai mai nu e mama ole ala ona o Yesu amen